Николай Георгиевич Доможаковтың адының Национальный библиотекада Ким губерниязы түстілгінің пүл 200 жыл тұлшатқанына шарыдылған көзідік азылған. Мұнда тархын үстері шарыдылша. Хакасияны жерлері 100 жыл азыры Ким губерниязының қолында болғанар. Тасқақтарда елік азыры тоғысы ғарылған. Ол санды тархын кенділері, научный статьялар, карталар, пазада басқызы. Ол төрт жардыға шарылған. Мұнда Ким губерниязының 1800 шеберге 2 жылдың сығары, 1900 шеберге 5 жылға тері шұртазын, ұстаны соңдайларын, экономика телізін пілпаларға шарер. 19 век біздің регионға Россия-Азиязының қырғылары тұрғызылып барғанының танығылық болған. Нашерлер қолғай алғанар. 1800 шеберге 2 жылды ұстақ басақ реформасы сұлтанды, қызылшырды Ким губерниязының кіні түстілген. Бұл көзіндікті бұсқа көп шапсық неметапаларға шарер. Пистың ол выставка по книга көзде тұрғыз шытқын тұсты да хығыры жылар прейлері ишт бұл бен, я оларға хынық болған по тема книгалар алғыныр выставка азар тұрғыз шапс, я а олар мұнды уже ол по тема хостыры хынық оларға болған и көргіленір, хығырыланыр прейлері копия итф, ой хайды кірт хынық тұс болған, я. Тархын көзеденді оға ергі кенделер бар, че олар сын көрімінен хобырылып, хатып сығарылғанар. Эдок Россия империясының 1649 жылдағы закон аршындызының хобырылғаны бар. Аға қозы, мұндоқ QR-кодық бұрынғы кенделер сығарылғанар. Оларны телефонға сұрып, азып аларға шарер. Ол шапсық тоғыз толдыразының андар керіс барған. Сағамға тұсты, аны басқа да библиотекады көріп аларға оңдай бар. Пазы пасхада библиотекаларды, хайды путемаға шардылғын книгаларды, піс көз пергіпс, пістің көздігді QR-кодтырдың, я, мандық шарер көрірге. Книга көзгенді, я, 14 издание, пиршше манды QR-кодтық, ол книгаларды шарер кіхығырғы. Интернет пастыры. Библиотеканың сайтына санға айландырылған кенделер оға көп. Хығырғыжыларға бұл Ким губерниязыне шарылған көздігінің үтік анды танызып аларға ұндай бар. Ол 1-6 февральға тері барар. Антонина Томачакова, Арсений Симонов, хабарларға.